Mayambu ahanba magtada iril khumana nuluk chabaga loinana taramna okchari ngasi mayamgi mafamda khudol tamjagadoriba movie asigi maming Koyla. Movie asi action thriller category da base tawduna writer Anwar Khan na aiba oiraga director Rakesh Roshan na lamjing lamtaktuna achangba paisa kudimak puthoktuna Sharukh Khan amadi Madhuri Dixit makhoi anina hero heroine gi saktam langduna 18 April 1997 da release tawkiba movie ni. Rakesh Roshan, Hrithik Roshan ki mapani. Movie is number 12 crores changki. Aduga movie is in the box office tagi tanmagam ki bapun bisen pamasina 28 crore hena tanmagam kre. Movie is the kanana kari sari, kanana kari maming kawi haibadu mayamda amuktang haijarake. Movie is ki hero, Shankar ki saktamda Sharukh Khan. Movie is ki heroine, Gauri ki saktamda Madhuri Dixit. Movie is ki main villain, Raja Sahab ki saktamda Amiris Puri. Bindiya ki saktamda Dipsika Nagpal. Sote ki saktam da Johnny Lever. Bedji Narayan ki saktam da Ashok Sarap. Movie is na IMDb da 10 ki manung da 6.2 ki rating phangi. Aduga Kamela Sin bi da 59% ki press oy. Prime Video da 10 ki manung da 6.2 ki rating phangi. Movie is ki ahanba magta da Raja Sahab mahak ki khongloi kharaga ching da uchek kapa lai. Mahana uchek ama em phajana lauraga kap thai. Mahana kap thaki bu uchek adubu Shankar ga hui amagana chenduna hana phaba tanai. Shankar na yamna kanna hui dubu tan khalagtuna ushek adubu mahak na phare. Raja Sahab ki bindiya ko bi nupi amana mahak mi nate nuksitagi hena yangi. Raja ga lakmi na bu khongloi atopa Shankar bu masak khangdaba mi singna masigi nupa sibu kanano hangi. Raja na mahak aigi khwaidagi achanba mi nai ni. Shankar da Raja da uchek adubu puraklaga sinare. Raja na Shankar bu thagatli. Bindiya na Shankar bu chingkhatpi. Bindiya na Shankar bu pambe nuksijai. Raja na Shankar da Nangbu kanana puning thogan pibage Raja aina tana asumna wari tawduna leirigai talak aduda Raja gi miyoy ama laktuna Raja da Raja Sahab ki mile tawba kangbu sing thabak suba thinghore haiduna pau tamme Raja na kari gi kanana thinglibano hangi miyoy aduna adomgi inaw nipa Brijiwana ni mahana thabak suba sinmi amabu yamna tamthina phubi hori masidagi silasi Raja gi mile tawpamabada lagle Raja gi manaw nupa Brijiwana Sinmi amabu yamna tamthina phuduna lerame Sinmi adugi matu machana Raja gi manaw nupa Brijwada Sinmi adubu mapa adubu mahaki mapuroi badubu kanbina ba haijai adubu Raja gi manaw nupa Brijwana di matu machagi waba tatabide Sinmi adubu makhata na manam tatpa makai phudat lame Talak aduda Raja laktuna manaw nupa gi makhut phai aduga manaw nupa Brijwada karigi adumda tawribano hangi Brijwana tamo masigi nupisina kokthakta pot mayam ama hapsilaga puraga satlamme aina mabu paame madudagi aina magi khudanga tubu paibani Raja na manaw nupagi mamaida khupana sat thajelle nupi dugi mapa adudi Raja na Brijwada phubaduda harauba phaujai mahana di phuba ngamdrabanina Raja gi machum jaba Narayan na karigi nangna nungsikhraba nanaw nupa sida khut tharibano mahak asi angang oirigai dagi mangaw thiraki haibasi khangdrabara Raja na tumilayu haina laushelle Brijwada aina haribase munna taw Brijwa Aigi sinmi khudimaki machanupi sing aigi su ichanupi ngaktani ai makhoi gi ningthoni aduga makhoi na aigi prajani ishor na makhoi bu aigonda yengsilu haiduna tharaklabani ai si makhoi gi ishor gumbani yare chat khosalo haiduna manaw nupa bu tale Raja gi drama aduda sinmi mayam adudi pena duna Raja bu thagatpa phongdoknai masigi politics mong asi aikhoi gi India da Manipur da rajniti tawba singna Hauji yamna kanna sathari masigi mong asi karamba matamda loisin khigani mut khigani haiba ngamde maramdi khadrak madrak haiba mi ngaktana ayamba bot ka bagum tawi India se masidagi silasi Raja gi yumda party achauba ma silame party adubu yawba lakpa Raja gi marup amana Raja bu mafam aduda leiba udabadagi Shankar da Raja bu corona bahai Raja di secret oiba ka amada ngasai gi magi manaw nupa Brijwana phuram sinmi adubu pharaga wahang pohong torame Raja na sinmiduda nangna maram oiraga aina aigi inaw nungsikhraba sibu mamaida khupana thabikhrabani sinmiduna madudi nangi nanaw nupana aigi chanupida makhut masa sanglambagini Raja na tumilayo aina nangi nupi nangi nachanupi nangi namau nupi phawba oirabasu aina pamlabadi aina kushi tawgani makhoi aigi ngaktani sinmiduna natte sar aina protest tawgani miya mamangda soidana masibu haigani Raja na sinmidubu mabukta thangna hanjilanjin thinduna hatole Raja na magi makhuta tairiba ising adubu chamthokpa satkringai talak aduda Shankar mafam aduda changlai Brijwana nang mafam asta kari tawba changlai bano Shankar na Raja bu mapanda mina kahori
ngaina hauri haiduna ingit tawi Sankar marol thokte mahak matau karamna marol thokhidabano haibadu wari sigi makhata ba sarukta soidana yarakani Brijawana Sankarda nang kari kari uhobno hangi Sankarna mahak karishu uhaude Brijawana Sankar bu phuraga sengna hayo nang kari kari uhobno hangi Raja su mi khanabagi makhol tabadagi kari tawrage haiduna thoragi Brijawana mahana kari gumba kharadi soidana uhoramgani aduna aina mahak bu phuraga wahang hanglibani Rajana mahakti wahi ama phawba ngang mangamdabani mahakna uhorabasu mahakti wahi amata phawba ngang mangamloi chingna upalna wa ngang mangamla phawba mahakti wa amata phawba ngang mangamloi Brijawana mahak marol thokte haibadi aishu khangi adubu witness oirakadra haidana hanglibani Rajana Sankarbu asengbagi uhobra hangi Sankarna Rajagi makhong konduna mahak uhode haina ingit tawi Rajana Sankargi mityeng adubu uraga mahak khangle mahak karishu uramloi Sankarda chalo yare hairami Sankar wakhal nungaitana mahaki leifamda halaga mahana lachariba ishoraduda ningamdana yengi Raja party loiraga yu ngauduna lauraga lei Bindiana mahakpu senabiduna mahaki tumpham ka phawba thinjilli Rajana Bindiada phirol loina lautho mahana yengi hairami Bindiasu Rajagi apambadubu tawi Raja Bindiabu yenglaga tumkhre masigi nupi si na taisaba role amate hek sade he mahana Rajagi manakta sangshin gi hek tobu talak aduda Sankarna basi khonglai Bindia Sankarna basi khonglibadubu yamna nungshina yengi Brijawana amuk Bindiaga Sankargada yengduna senaduna leirami Brijawana tawribasi hawdongna usi phagadabagi lumbagumbani nongmadi soidana pharaga iranga chogama thokaduribani mathangi sinda Rajada Police Commissioner amana call tawrai Rajabu mahaki machagi luhongba yawba lakadoribra hangi Rajana mahak Commissioner adugi machanupigi luhongba yawba soidana lakani hai Nakalamaromda Gauri angang mayam amaga laisang amada laigi katpa athum hausing adubu lauraga saduna leirami lai seba tawbadudi lai seba tawba haukhrabanina makhoida kariso haiba ngang bayatre mana lai seba tawba loibaga makhoida onthoroktuna saige tawbada Gauri na angang sing adubu puraga senduna leirami Rajana Commissioner gi machanupigi luhongba yawba lakpa lambida Gauri na angang mayam amaga lambida round kusilaga sanaduna leirami Narayana horon khongduna makhoibu tanthokna ba hotnai adubu Gauri hoina di handok lamte Narayana hando haibada Gauri na kari ge hando kaduribano hangi Narayana maramdi lambida phamjillaga leibagini Gauri na makhoidi lambida phamdena Narayana Rajada masigi nupi masa si angaubi ora male Rajadi Gauri da mitpham hongdana yengduna dum lei Gauri na kari aibu nangna angaubi haiba amuka hayone nangna puroliba mi asida amuka hayone Narayana Rajada kirapna paina yengi Gauri na karino karigi ahalasida namit na pairagi yengduna leibano Narayana mahak achamba hanate mahak Rajaji ni ningthoni Gauri na Rajaji haibadubu dadaji haibadi ipu haino onthoi Gauri na angang sing aduga Rajada ipu haiduna khoirame talak aduda Gauri gi madom laklaga Gauri bu angang sing punduna ngausinaraga panglai marai lei haiduna mana leiraga masam singduna puraga satki Rajadi Gauri gi masak mataw aduda ngau ba haibadu oikre Madom sana Gauri bu sairagi yumda pushile ichau chauraga angang marakta dum sanaraga lei nangi ima babana leikidabadagi nakhoigi ni haibada kanasu leitre makhoi leitrabanina aingonda nangbu burden lamo ohelle nangi nayamadusu Dubai da nugaina leikre aduga nangna aigi kokthakta thangal amle Gauri na he aibu ngangbani aigi iyambagi maramdadi hairakano mahana Dubai dagi tha khudingi paisa tharaktuna yumasi hingba ngamlibani natrabadi aikhoi shara henduna shigani madom chatuna hoi chume aikhoi luhongba satnaba dress tu thuna lusilu salo Raja Commissioner gi yumda thunglure Commissioner na mahak pu welcome phajana tawi Raja na Commissioner atuda nahak asi aigi jaga gi inspector macha ama oirambani adubu haujikti Commissioner oiduna retire phawba chatle asumna wari sanari ngai talak aduda Gauri madom jaga makhuraga punna luhongba yawba lai Rajana Gauri bu ubada kayada phajakrabano othona su ningthikhreda Commissioner aduna matam hele madugu bu wakhal khanbagi matam natte Gauri gi makhura aduna Commissioner aduda DIG sahab nangi nasarupi gi luhongbagi sili langli basi othona su phajakre Commissioner aduna thagatchari nangi nasarupi su luhongba yaranida Gauri gi makhura aduna nangi nasarupi di luhonggadore haujik nupa aphaba phajaba ama phangle adubu aigi sanupi sidi karam thokadoribano khangdre Rajana nangi nupi masa si mamal tangani mahaki luhongbada problem karisu leiroi Narayana congratulations Raja sabna hari bisi taretana nupi masa sina luhongbada mahana responsibility lawjarani makhura aduna ningthau haiba Narayana
Hoi mani, Badegar gi ningthau ni mahak, Gauri gi makhurana Rajada, Thagachari ningthau haiduna khurumi. Madom zanasu, Rajada izat tawe. Makhurana Gauri da, ningthau gi makhong shoktunu khurumbo. Mahana nangi luhongbagi responsibility lawgadoribani. Haibadi Gauri gi luhongbada sangba paisa khodimak, ningthau asina Rajana puthokadoribani. Gauri da di makhoina tawriba singa dubu thawai sa sadabida kathoktuna satkhi. Masidagi Rajagi mamitta, Gauri bu adum uduna lerami. Mana yenglu bu maiki khudimakta, Gauri adum lerami. Gauri na makhan kayagi acting mangonda tawshilai. Raja, Gauri gi wakhanda ngaure. Gauri na thonau mapadagi mahakpu koromlaga mangkhibadagi. Mahak thonau dagi songthagi tawi. Adubu Narayana mahakpu phaduna kanbi hawi. Tasengna harabada mahak heloi ga oknarubuga chap manakre. Gauri asi heloi ga chap manakre. Gauri gi makhura mandom chana. Gauri bu luhongna bagi damak wari sai. Adubu Gauri na di yade. Mahak luhongningde. Gauri gi makhura na Gauri bu themi. Aikhoi sinangi nandom saga na khuragani. Aikhoi sinangi ima baba gumbani. Aikhoi na khaliba singasi nangi phanabagi damakta ni bema. Mahak matik maya yamna leiba mini. Mandom chana. Mahak paisa su yamna pai. Makhurana yaro ni bema nangbu. Nangi punsi se luxury da laikadoriba. Maharani yamagumna na punsi du hingadoribani. Gauri na mahak luhongningde. Luhongwa haiba taragadi. Nupadugi masakado hana yenge. Narayana Rajagi maithong adu uradi sungya yararoi. Khangduna selani. Narayana Rajagi manakta selaktuna good news sama leire. Mahaki madom chana di luhongbagi wafam asibu yare. Rajana yamna harauna kari yare ba. Narayana hoi yare. Mahaki makhurana su yahore. Rajana Gauri na di haurabra. Narayana mahana di refuse tori. Rajana kari mahana di yaningde ba. Kari maramgino. Narayana maramdi hairaga mingsel ama puthokduna Rajada yenghalli. Raja mahaki mingselda tariba saktam madubu yamna munni yengi. Narayana samubi ma putholaga Rajagi masam angaubadubu muhallasi hai. Rajana sammurabasu mahaki mamaya khuibadudi nalhanba ngamoi. Masibu ibu karamaina change tawgadoribano. Rajagi makokta idea ma lagle. Narayana photo tharasi yare. Gauri gi mayumda shana lupa mamal atangba pusai kaya ama Rajana mangon kabagi thilai. Gauri na pot singa dabu yamna munni yenglaba tungda masigi pot singa sibu karigino hangi. Mandom chana nangi luhongbagi mangol karakpagini. Gauri na aigi ayaba yaudana karigi posai singa sibu lawshillibano. Ai nupadugi masak adabu udrabadi luhongba ngamoi. Mandom chana magi photo yengkera. Nangna photo adubu uraga yaningdrabadi aikhusu nangna haibadu yarake. Makhurana photo adubu Gauri da pibaga nakanda leramba angang amana photo adubu laklaga senkhi. Aduga angang mayamda photo adubu yenghalli. Angang sing aduna yengo hero mandro. Gauri na photo adubu angang sing adudagi lauraga imungda sensinduna thong thonau lonsilaga Rajana tharakliba photo adubu yengi. Photo adudi Shankar gi orami. Gauri Shankar gi photo gi mamit aduda yamna munni yengi. Gauri gi wakhanda Shankarna nangna yenglibadubu kadaidano. Gauri angakpa phawi. Shankar gi photo aduda nang aiga wari sanabasu ngambro hai. Shankarna ai nangbu ui wari sanabasu ngami. Mastagi Gauri gi wakhanda manglala masagatuna Shankar makhoyani isai phajaba masak tokle. Mastagi Gauri ga Rajaga luhongbagi thoram tarami. Gauri di mahaka luhongliba nupa asi Shankar ni haina khanduna lerami. Adubu mahana luhongliba misak asidi Rajagani. Gauri na luhongbagi lei koirakpada Shankar na mingonda athum ahau yenbadubu mahana uraklami. Gauri matau sibu ubada ngakpana loikre. Mahana luhongliba nupa asi onare haiba mahaksu khangle. Mastagi Gauri na magi boradugi mamaida khumliba leicharoga dubu tap lamna pairaga mainungda langshinkhi. Gauri Rajagi masak adubu ubada wanthakhi. Rajana Gauri bu ngaklaga Panditji da makha sathasi hai. Panditji duna adubu haibaga Brijawana Panditji adugi sagaladuna tap lamna paiselle. Aduga makha mantra solo hai. Panditji duna makha mantra sonduna namduna luhongle. Rajana luhongbagi ahingda gulab ama pairaga Gauri bu munni yenglambadagi Gauri da kiss tawge haiduna sangselli. Adubu talak aduda Gauri mikap thorokpadagi phuklauna hogalai. Aduga mahak mafam asida karamna leiramlibano hangi. Rajana nang aigi nupi oirabani. Aiga nanga chatnabigi matung inna luhongkhrabani. Gauri na natte ai luhongkhide. Luhongba sibu ai isana yaningde. Aina nanga luhongba yade. Nangna luhongba yare haiduna luhonglibani. Game asibu aina mai pakle. Ngasidi aigi aram khorangbadu koklagani. Nanga aiga luhonglabani. Gauri na thang sori ma pairaga aina nangbu aigi ipuroibo oina khanba sukam ngamloi. Karigumba nangna aigi nakta sangsilaklabadi ai isana sijagani haiduna masana thangna thinduna sinaba hotnajai. Adubu Rajana thang adubu phahubadagi karisu tahodre. Rajana haujikti nangi punsi aigi property oirabani. Nangi punsi na siba hingba aigi khutta lei.
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯒꯣꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯧꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯃꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯌꯣꯔ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯒꯧꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯧꯔꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯕꯨ ꯒꯣꯔꯤ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯪꯀꯔ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯜ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯁꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯎꯔꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯧꯔꯤꯁꯨ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯥꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕు ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯪꯀꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯒꯧꯔꯤ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯒꯧꯔꯤꯅ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯒꯧꯔꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯤꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯒꯦꯠ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯒꯧꯔꯤꯗ ꯄꯥꯜꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯒꯧꯔꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯔꯥꯖꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯒꯧꯔꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯕ꯭ꯂꯗꯤ ꯐꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯗꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯄꯨ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯪꯀꯔ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯇ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒ ꯆꯣꯊꯦꯒꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯒꯣꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯍꯥꯏ ꯁꯪꯀꯔ ꯄꯟꯊꯗꯦ ꯒꯣꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯣꯔꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯔꯥꯖꯥꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇೋ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯥꯠ ꯁꯥꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯆꯈꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯌꯣ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯇꯦ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯣꯔꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯔꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯀꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯕꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯔ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯒꯣꯔꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯪꯀꯔꯕꯨ ꯊꯣꯛꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯪꯀꯔꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯕꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯥꯒ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯒ ꯂꯦꯡꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯒꯣꯔꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯔꯥꯖꯥꯒ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯕꯨ ꯃꯐꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏ ꯔꯥꯖꯥꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯡꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯒꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯡꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯗꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯀꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥ
Brijawagi makutagi nathoknaba cheli adubu Brijawana tanaraga phare toriba mataw asibu Gori nasu loina urame Bindiana bahakpu kanbinabagidamag Sankarbu kana kana lauduna kawi Sankarsu Bindiana kauribadubu tabadagi Bindiabu kanbinabagidamag thiba satli Brijwana Bindiabu izat manghanbige tawringai Sankar laktuna Brijwabu laktuna inthoki aduga Bindiadana manak adwaida leiramba phi ama langsilli asumna leiringai Brijwana Sankargi makokta chaina kalai Mastagi Sankarna Brijwabu sagol sang adudagi mapalomda shapukana laktuna inthoi aduga Brijwagi mamayiduda kutumna thingi tawi Brijwasu yamna ngakna Sankarda yengi Sankar wakhal fatharaga Brijwada khut thade Brijwana Sankarda nangna ingonda phugadoriba se phuru se minai masa haiduna Sankarbu mahana tap taba makai phudalle Bindiana kaptuna Sankarbu kanbinaba haijai adubu Brijwana di nada hapte Sankarbu makhatana tamthina phuthai talak aduda raja thorai aduga Brijwada kari tawrage karigi Sankarbu phuribano hangi Brijwana Sankarda yengo nangna tumlingaida Bindiaga makhoi ni kari karam tawkhibano hango makhoi ani na mari leinaringaida aina phabani Sankarna di rajada natte haiduna mangak haijai adubu rajana Sankargi mamai aduda khupana shat laura thajeli aduga Brijwadagi stick ama lauraga Sankarbu manam tatpa makai phudatli Bindiana sangsilaktuna Sankarbu kalli mahaki doridagi mahakpu phubiganu mahakti karishu lanjatabani hai rajana masam laklaga lamchat naidabi aigi minai asiga mari leinaba ngamlabanina nangi apaba lambiduda salanba tare haiduna Bindiabu oktabi makol amada puraga sinarame Nakala maromda Sankarna tumduna leiringai Gori lai Gori Sankargi asokpadubu uraga nungaitraduna mamitagi mapi sintharai Gori na magi phi maset ama setlaga Sankargi makok asokpadubu yesile aduga mahak lankhre Sankarbu mahana lana khalure hai Sankarna mai lei thorokpada mahaki lai khurubagi kambi du taraga lerame Sankarna kambi dubu hek khunbaga Gori na Sankargi makhutagi kambi dubu lawi aduga Sankarna rachariba ishor singa dubu mahana mai sukhatuna khoirame Rajana Goribu laishangda puraga mawa mapuroibabu laigumna khannabagi damak Panditji da mantra solalli adubu Gori di tumina Sankargi wakhan khanduna lai Panditji na Gori da nangi napuroiba sibu nangi ishorni hayu adubu Gori di mit usilaga tumina gyan sanaduna lai Panditji duna nangi napuroibabu nangi wakhanda ishormakni haidunu khanjau hai Gorigi wakhanda thamoida Sankargi mangakta lai pareng hukre Panditji duna hayu Ibema nangi napuroibasi nangi ishorani masi aikhoigi chatnabi asigi tofam thokpa mathoni hayu ibema nangi nupasi nangi ishorni hayu Gori ne karishu haidabida tumina leibadagi rajana maikhak ama lauraga Gorigi makhutta namme Gori makhutta maina namlabasu tumina lei Sankardi matawadubu yengba ngamde masado thak niktuna khangi Panditji duna icha ibema hairo hai adubu Gori nadi sunghai haide rajana mukasu Marin kayam khabano haiduna Gorigi makhutta maikhakna namsille Gori tumina lei mit phawba pangthorakte Sankar Gorigi matawadubu yengba ngamdabadagi laishangadugi dola chawbama yamna kana thingalai Gori shu laishang mayaida tholaga Sankarna thiliba donma kholatugi tantha chap chana jagoi sarai Sankar shu humang sinthaba makai surtana kana thilli numit adugi numidangda Gori tumina manglaga leirame Talak adudu Sankar laktuna magi ngasagi makhutta maina pokhibadubu hidak hapirame Gori na Sankarbu yamna nungshina yengi mamittagi mapi phawba sintharai Sankarna kappa yade haiduna theme Gori Sankargi makhut adubu pairaga thamoi pena kapchai mathangi sinda Gorigi mayamba Ashok yumda halai Ashok halakpaduda khungang adugi angang sing adudi yamna haraunarame Ashokna magi madom saga makhuragada Gori di ude Kadaida lekhibano hangi angang nupi macha amana Gori di yumda lekhidre Ashokna kadaida lekhraba makhurana luhongbagi kat phangdabra hangi Ashokna kari luhongba karigi nakhoidi ai khangdana aigi chanupi bu luhongbiriba kadaida no kanadano mahana luhonglibase makhurana karishu pakhatkanu yamna phajana ongkhre mahaki nupadu ningthoni masidagi silasi rajana Gorida nangi nayambagi sithini haiduna le taramapi aduga sumna hai karigumba nangna nangi nayambagi mangda awaba nungaitabagi shaktam ama hek ullaba aina nangi mangda nayambadubu hingna lushingani khango Ashok rajagi yumda machanupi Gori bu unaba lai Ashok rajana mahak Gorigi mapuroibani hairakpaduda ngakpana loikhre maramdi raja makhoigi mapa mapugumbani adubu Gori di nauribi leishabi macha mani Gori shumayambabu rajana hatpi khigadore haiduna raja makhoi ani
yamna nungshi sanana leiba shadona thorai Sankardi gori na toroliba mawng atuda ngakpa phawrame machin manaw matam kuina unarudabagi yamna nungshina kunsinai gori mayambabu uraga mahakpu kanbiu haibasu ngamda mahaki awaba punsi marelatabu mayambada haidokpa tamthokpasu ngamda thamoidagi kablai mayamba ashokna karigi kablibano hangbada gorina karigi mahaki luhongba yaudribano mahakpu nungsidrabara hangi mayamba ashokna gori aina nangbu yamna nungsi haukrabadi haukre nangsu luhongle nangbu mafam asi hainabra hainadabra gorina mahak mafam asida leiba yamna nungai mana nungai taba amatang hairagadi mayambana mahaki luhongba yauba ngamkidabasini yengo tamo mafam asi luxury oidra mafam asida aigi awatpa karishomata leite aibu yamna suluna chana tobi mayamba ashokna gori nang mafam asida yamna nungai na leirabanina aishu wakhala senena tare nungai na panbo oiru gori ashokna razada makhut lonaraga machanupibu luna chana tobiyu hairamaga mafam atudagi mahak satki gori mayamba chatkraba tungda thamoi shokna kappe Sankarna gorigi mataw adubu yengba ngamdabadagi gorigi mayamba ashokna satkibadubu tanaraga gorigi oriba phibam adabu ingit tawraga iraga ta'i nakal amaromda razana gorigi phi mullaga mahaki mafamdagi kananasu goribu puduna satkiba ngamloi haiduna singbada gori stiardagi ontharakduna mayamba soke khongda turui ashokna gorida nangna sumna yamna wana lelaga karigi ngonda nungaiba saribano gorina mayambada tamo nang satkro nangna mahakasibu kanano haiba khangdre mahakasi phattaba seltani hingchabani ashokna razada ining thawibungo nangna aigi apangbi sanupi asibu karigi namthak tawraga luhongbiribano nangna aigi sanupibu karigi luhongbagi mingda nattaba thabak chatharibano haujikti aigi sanupibu nangi nanakta mikup amata phawba lehalaroi chalasi gori hai talagaduda brijwana soki makokta chaina kalai Razana ibai bungo nangna igi nupi goribu puduna sadaba honariba bloody full maphamastagi nangna hingna thokpa sungam ngamloi nangna laklibasi arembada na thwai mangnabani asona brijwabu makhori metkhai asona brijwabu lakshana phurakpadagi raja tumina leiba ngamdre thangsang ama paiduna asopo hatnabagi damak singsilli gori mayamba bu razana happy gadore haiba khangbadagi mayamba bu kanbinabagi damak sangarbu lauduna kana kana kawi Brijwana asokpo inthorokpaga Razana soki mabukta thangna thinjilli talak aduda mafam aduda sankarsu sangsilakle Razana asokpo amuka thangna thingadabagi sangsilli sankarna lauduna songsilaga Brijwabu khutumna thilamaga Rajagi haitharakliba thangsang adubu tap launa phai aduga Rajagi mabukta khongpana kaushilli Raja paithoktuna tai asokna sankarda aina igi chanupibu mafamastagi puthokpa ngamdre nangna igi chanupi sibu mafamastagi puduna satkro aina gorigi punsi nangonda sinarbani sankar hairamaga mahak mafam maduda aroiba yahip tankhi talak aduda razana sankar haiduna yamna kanna laroi nangna su yamna thona faba saribadu karigino minai macha mastagi sankarna razagi yumanungda leiramba mi singbu loida phudatlamduna goribu puraga mapanda senthorai madudagi mapanda leiramba razagi bike tongba kangbu mana makhoi anibu thingna ba phana ba toroi adubu sankarna yamna haina singna bike thoba miyoi sing adubu maithiba piramaga goribu bike ta haplaga razagi yumatudagi nanthokhtuna siena ba honarai makhoigi maningdagi mamangdagi razagi mi mayam amana attack tawsilai makhoibu thingna ba hotnai adubu sankarna yamna haina singna mayam adubu na thairaga razagi yumatudagi mapanda pai thorokpada bike adu mamai sum thokpa nanghaudabadagi lokhada onthaki makhoi ni singdagi ontharakpaduna lokki singda taselle Lok adugi sing adusu yamna kanna selame makhoi anina sumna leiringai mafam aduda raja lai rajagi manau nupa brijwana makhoi tamna nomai kap ke tawi adubu rajana brijwabu nomai kap tanaba khame rajana mahak makhoi bu hingna phangba pame sangsilo salo pharaga puro makhoi ni thupsin aduna khangi aduga makhoi ni gi matungda yamna kutna luna taba ising amasu leiri brijwana makhoi ni gi manakta asum nakna sangsilai makhoi ni su makhut chetna paisinai brijwana makhoi ni gi manakta Phallauna hek chongsilakpaga makhoi ani su awangba aruba makhoi gi maningda leiriba ising aduda phallauna chongthaki mastagi rajana DIG da phone tawraga siphai thaduna helicopter sijinaduna makhoi ani bu koithi thiali siphai sing aduna thiba phangdabadagi halaktuna rajada thawai panba jiba ama phawba leihode haiduna pautame rajana miyoi sing adubu numaina kaptuna hatoi aduga siphai sing aduda yengo nakhoi khangledana Karigumba nakhoina sankarbu hek phangdrabadi aina nakhoibu loina hatokani talak aduda magi DIG dusu mafam aduda yausilakle aduga mahana sankarbu janganda thinabagi damak hui khara puthorai hui sing aduna sankarbu jangan manungda thian si hai brijwana siphai gi hui sing adubu nungmaina kaptuna hatoi
Rajana mananupa Brijawada karigi hui sing adubu nungina kaptuna hatoibano hangi Brijawana masigi hui kharasina Sankarbu kedaunungdasu thiba sungphang phangloi Rajana good brand bloody full Rajana sifai sing aduda nakhoiga Brijawaga janganda sangduna Sankarbu phangnaba koithi thigadabani aduga DIG gaigana mathaktagi koipai paiduna makhoibu yamna kopna thirage Rajana DIG ga helicopter tongduna Sankaramadi goribu koithi thiba haure Matamaduda Sankar ga gori gadi nungai na tumduna lerame Sankar helicopter parakpa makhon tabadagi makeup thorae Sankar na goribu tumba hodolaga ukrong achauba mada lottuna Rajana makhoibu thiba phangande Makhoi ani na jangal lomda changsiluba matamda samu achau achauba mayam ama thorae makhoi ani na kangauna duna selingai makhoi gi mathakta raja gi helicopter adumu pairaki Rajana makhoi ani bu yamna kupna jangal adu da yengselai adubu una wana na khanbadagi makhoi ani bu uba phangde Brijawana luchingduna DIG gi sifai mayam ama jangal adu da Sankaramadi goribu thiba sangsilakle sifai amana Brijawada migi khongul leire haiduna tai atopa sifai amana mu sana ama phangle haiduna ulai Brijawana wakito ki ma lauraga mayam Rajada yamana khoina makhoi ani bu mathaktagi uba phangdribara aina makhoi ani gi khongul lamadi sana tahuba phangle makhoi ani sumchelakpana gori chenba ngamaktre masadu soktharakle Sankarda mahak tasengna chenba ngamdre hai Sankarna sum koini yenglakpa matamda ising khara leiba ure madudagi bahakna gori gi soktharibadubu ising kharadangda oirebasu pithaklagadi tekhatkani haiduna ising lawba chatli Sankarna mamaida ising chaikhalaga ising khujok ama hek sokpaga mahakki mitmang maktada Rajana helicopter thaujilaktuna mangoda munni yengsilai Rajana karwai lama pairaga Sankarda kapnabagi damak sem sarai madudagi Sankarsu mafam madudagi hotun sele Rajana su helicopter aduna Sankar gi matungda yamna kana tansilai Sankarna goribu puraga mafam adudagi yamna kana sele Rajana mathaktagi makhoi ani tamna nongmai kapsille makhoi ani su mathwai hingnabagi damak jangal lomda senselle Rajana makhoi ani tamna nongmai leptana kapsille makhoi ani u achauba magi marumda konsenaduna lotle Raja amadi DIG na mathaktagi makhoi ani bu yamna munni yengi adubu una wana na khanbadagi uba phangdre Rajana manaunupa Brijawada phone tawraga makoina lairiba helicopter adugi mapa adubu laktuna thirau makoi makhada lotuna laire haiduna paupi makoi anina lotliba mafam aduda Brijawana luchingba kangbu adu lakle Rajana maning thangba sifai ama machin khumlaga mabukta thangna thinduna hatoi Rajana manaunupa Brijawada phanglabra hangi manaunupa Brijawana phangdrita mo thiri masidagi numidang tarakle Raja gi kangbu jangal aduda ahing ama yareknabagi damak sem saba loire Raja karimata chaw thaku haiba yade DIG na karigumba kharadi chanabagi damak hai adubu Rajana gori phangdragadi mahak chak charoi haiduna sap yungna leptuna leikre chotegi mapa Narayan chak sakhom ama hek chabaga thagolagi mahakna mahaka thangnana chak chaminaba sifai amada ising yauragadi khara thakke hai adubu sifai aduna mangoda karishu haidabida mit khana yenglagi Narayan sifai adubu kibadagi mahakna charamba chak adubu thamlamlaga mahak ising lawba satki Narayana charamba chak adubu Sankarna lona huranduna puraga gorida chak adubu chaw hai Narayana ising laururaga lakpada mahakki chak adu leiramdre gorina chak adubu mahakna hana chadabida Sankarda hana mahana induna pichai Sankarna amu gorida chak induna pichai makhoi ni asumna yamna nungsi chanana chak khara adu chaminaduna ahing aduma lenminarami Sankarna mathangi ayuki mikap thorokpada mi lakpagi makhon taraklami Brijawana lusingduna lanmi mayam amaga makhoi ani bu thiba lai Narayan ga chatminnaba maning thangba lanmi ani Sankarna makhauri da thauri thuraga singkhatkhi Narayan mang thaduna chatlaga wari dum sarambadagi maning lomda leithorokpa matamda mahaka chatminaramba sifai ani dudi thauri ni yankhattuna leirame Narayan ngakpana loikhre Narayan Brijawabu kawi Brijawa laktuna yankhalliba thauri duda nongmaina kapadagi sifai ani adu makhada siraga tarai Sankarna langthaktuna atopa sifai amasu hatole Sankarna sifai du halamaga chenkibadubu Brijawana uhobadagi Sankar tamna nongmai kapsili Sankarna chenkibadugi maningda makhoigi sifai leirambadagi Brijawana kapliba nongmai marusing adu makhoigi sifai da oina loina palame Sankardi mafam chaba marum amada lotuna laikre Sankarna loliba maikai adomda Brijawagi kangbu adu tapna sangsilakpa horole Sankarna makhoibu ngakthoknabagi damak kari tawsige haina khanduna leiringai mahaki makhuta thau tereklame madudagi mahana khangle madudi Brijawa hoina lakliba lambi dugi mamangda leiriba makhoigi gypsy sing adu thau jure mastagi Sankarna nungani hakainaraga thau adu da maidik chonghanduna Brijawa hoina sifai sing aduna tolokpa gypsy adu pokhai hali Brijawa amadi Narayan gi mamai sing adu
ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ DIG ꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ DIG ꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯔꯥꯖꯥꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯒꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯣꯔꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ DIG ꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯛꯏ ꯏꯁꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯒꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯝ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯦ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯣꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯤꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯋꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯤ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯒꯣꯔꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯟꯕꯗ ꯒꯣꯔꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯍꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅꯁꯨ ꯒꯣꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯛꯆꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯖꯩ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯕꯁ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯛꯇ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯊꯛꯈꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯇꯦꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯣꯇꯦ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯒꯣꯔꯤꯕꯨ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯆꯟꯗꯥꯕꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯟꯗꯥꯕꯥꯏꯅ ꯋꯥꯎ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯒꯅꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯟꯗꯥꯕꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯆꯟꯗꯥꯕꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯕ꯭ꯂꯗꯤ ꯐꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯟꯗꯥꯕꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯁꯥꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯪꯀꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯪꯀꯔꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁꯀꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯄꯊꯥꯞꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯉꯛꯇ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯁꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯨꯝ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯑꯃ ꯐꯨꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯜ ꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯔꯤꯌꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯔꯤꯌꯥ ꯔꯥꯖꯥꯅ ꯗꯥꯏꯃꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜ ꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯗꯥꯏꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯖꯣꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯤꯋꯥꯔꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯪꯀꯔꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯏ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯀꯔꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ
Miyoi aniduna Sankarda nomaina kapke tawi adubu matamaduda makhoi gi nomai marudu loirame Sankarda miyoi aniduda mahana miyamda makhoi anibu mihatpani haiduna haidokani mahaki mama mapabu makhoi anina hatpani haigani Rajana Sankar gi matungda tumina sanglaklaga Sankar gi machinda Koyla insilli Prajenda Sankar thodok adubu ningsinglaga thawai saktuna kanna lawe Sankar bu layeng biba ahaladuna isa adudagi dikari karam tawki Sankarna madudagi Rajana karishu khangdaba mi saduna khungi miyam khomlaga khuladugi magi khuchabi inspector ama kauraga kanana hariyaga magi nupiga bu hatkibano miyam ningonda haibiyu makhoi ani bu kanana hatbibano ai magi thikadarni ai naigi sinmi singbu cheksina ngak sengani kanana masigi pikliba nupa masa sibu marol thogan bidribano Hojikti mahak punsigi oina wa ngang ngamlaroi adubu mahak mamiti tangdi aduna mahakna mihatpa sing adubu kanano haina khandokpa soidana ngamgani Rajana Sankarda isa aingonda hayo kanana nangi ima baba bu hatkibano chalo makhoi sing adubu nangna identify taw kunja sing adugi marakta nangi ima baba bu hatpa misak sing adu yawbra khangbra yengo Sankarda khulladugi mi sing adubu yengba matamda magi mama mapa bu hatkiba miyoi ani dudi yawramde adubu talak aduda mahaki mama mapa hatkiba miyoi ani adu yu thakchalaga gari thoduna laagi Sankarna makhoi ani duda makhut thelaga makhoi ani sini haiduna tai mastagi Rajana inspector thaduna makhoi ani bu phagatna ba haiki makhoi ani police lakpadagi mafam adudagi gari thoduna senki police sing aduna makhoi bu tanaki Rajana inspector aduda nangna makhoi bu hatlabra hangi officer aduna hoi ha tokre makhoi khudong thiningai oiba gunda kangbu mani aikhoina makhoi ani bu encounter tawduna hatpane Rajana police officer adubu thagalle Rajana Sankarda logi matung inna nangi ima babagi mihata senaba mising adubu aikhoina laman khumkre hojikti nangbo ina mi oina ba sembirani aise nangi ima baba saklabani Prajenda Sankarna thawai saktuna yamna kanna lawrai aduga mamangda Rajana nomaina batna sokiba Brijawana phukiba Goribu mangodagi setuna munkiba Rajana goribu masam laktun inkiba kudimak singa sibu ningsing laga goribu ningsingduna goribu yamna kanna kawi nakalamaromda gorisu wakhal taraklame mana lairiba ka adugi thangnaba kaada Chandabai gi nupi macha Bindiana jagoi sharaga nupa kharana koshelaga yengduna lerame gorina mafam adudagi senthoke haiduna thorliba lambi dudi Bindiana jagoi shariba mafam aduda tarure Bindia gi jagoi yenglama nupa sing aduna Chandabai da nangna masak matau phajabi nupi ma lotuna thamlamle Chandabai na nupi macha si mafam sta sanglaklabanina mahak nakhoi gi oirabani nakhoina kushi tawro nupa amana Chandabai da aidi ready oire magi damaktadi nangna piu haiba kaya no I pirage Atopa nupa amanamu mabu ingonda pirabadi aina numit khudingi mafam masigi khorsa tawgani haiduna gorigi manakta sangsile Bindiana gorigi mamangda thajilaga thakurji sangsin birakano mangonda khudona phawba thingbigano Chandabaina karino nangna hairibado Bindiana aina mafam masda khong thangjilakpa matamda kanamatana aibu kanbinaba laikhide adubu aina dimabu kanbigani mana kanagumba amabu thamoi sengna nuksijai mahak miyoi du khaki sanabi oigani Nakhoina mahaki haksangda soktringai aibo hana hatpiramo Bindiana goribu ka manungda pusilaga mabu makhoina phuba matamda nang wakhal mangdona laikhibra Rajana nangi nuksiba Sankarbu hat khrabara gorina natte mak side mak naibu tattana kawi Bindia ai magi khonjen toina taie mak haujik phawba hingli Bindiana gorida madu tumina manamani laudabida leibana phagani mak laikhidre haiduna leiro gorina madu mahak ngamloi Sankar sidri mak haujik phawba hingli Nakalamaromda Sankar anaba phanayamna phagalakle aduga mahana goriga mamang thakta thokiba thodosing adabu ningsingduna leirame nakalamaromda gori Chandabaina pesa mayam ama lausilaga nupa mayam ama mahaki kagi thongnam handuna changnaba hotnarame gorina yamna pakhana magi kagi thong adabu ngaktuna leirame Bindiana thang sorima paraga nupa sing adabu dawdawduna tanthoklame gori noroki komaduda yamna wana khangduna leirame Sankar swanaba phare chen chongba ngamle Masidagi silasi thaina Sankargi mama mapa hatkiba miyoi ani adu helicopter tongduna Rajagi manakta lakle makhoi ani atopa lamamada mirot oiduna leirubani Rajana makhoi ani halakpagi DIG yauraga party ama silami miyoi ani duna Rajada makhoi gi nupi sellanglabra hangi Rajana so hoi sem saduna ready da leirabani asumna hek haibaga mafam aduda Chandabai laktuna Rajada gorina thingmadagi Bindia mafam asida chatnabagi damak dress losilhaudri Rajana karigi Chandabai na maramdi mafam asida chatloi hai aduga gorina su magi misangda phaigrak phaina leptuna lai Rajana Brijawada hairibasi tarabra Brijawa Bindia bu nangna waraklu chalo mastagi Brijawana Bindia bu lambi mayai da putholaga magi mi mayam ama thajinduna mafi mulhalli
Gorina magi kadagi pring pring songduna mabu adumna tawbiganu haiduna kaplaga haijai Bindia lambi mayayda uptuna laikre Gorina bindiabu kanbinabagi damak bindiagi mathakta mana uplaga tumsille Brizawana gorigi masam laktuna singkhatle aduga kadigi nangna mabu kannaba honaribano mak mingchat thirabini lekha tarabi mahakpu nangna muk kannaba honagano nangna sa soktanaba phajana layu Bindiana Brizawada thangna thinge tawe adubu Brizawana taplauna phakhe aduga bindiagi mabukta jaklauna thinjille Gori thawai shakna lawe masidagi silasi mathangi numita Chandabaina Goribu mayama mangda thorina punsinduna thamlaga lelam laurame Mafam aduda Brizwasu kumhai yengduna lerame Chandabaina mayamda yengo masakse phajadra yengo mabu nakhoi thamoida kari phaunabage Gori gi mangakta Shankar gi likpak ama sibadabu Chandabaina ubadagi phajakhra chang asida Kadai the Likpak Aman Banomayan Celibasina Hiraga. Gurigi Mangata Shiriba. Shankar Lik Adubu Tatlaga Langtoki. Langtoki Balik Adubu, Sankara Tap Launa Pai. Chandabaina Goribu, Mayama Manga Butokuna Yolaga Lerame. Nupa Al Karana, Goribu Pamzaduna Tori. Matawusibu Sankar, Yangmangam Dabadaki. Tamu Dupu Batangam Laktabadaki. Goribu kan Masangetoba Mikupaduda. Magi Mama Mapabu Hatkiba. Mio Nidu Laktuna. Goribu Makoina Ngamo Oinaba Tawai Ta na Yengi. Shankar mihat pani dubu uraga haukiba thodoki wari singa dubu loina nisinglae Goribu mihat pani duna puduna satkre Shankar na Goribu kauduna maningdagi tanarakpada Brizwana narondagi Shankar ge makokta saina kalae Shankar na tusinduna leiringai Brizwana Shankar da Karino aina hujik takibado nangna haikiba wahidu amuk handuna hairao nang hujik phawba hinglamli nangna mukka halaklibase na thoi mangjanabani Brizwana Shankar da chailangi adubu Shankar na chai dubu taplauna faraga mayai chabukta thudei Shankar na Brizawabu, Makong Makut Pianma Makai, Pasada Puraga Hatoe. Goribu Mihatpa Anina Garida Haptuna Pukibadu, Gorina Donmon Harakpadagi. Garido Lambina Ganda Totakiduna, Long Tolaga Lakre. Gori de Chong Tok Hore. Mihatpa Nidubu Garina Nalingai, Gorina Sing Mataklom the Senkalawi. Shankar na Gorigi Kongo Lerakpana, Mahaksu Sing Matakaduda Kakalale. Gorina Shankar Gimanakta Sensilaga, Shankar de Yamna Nungshina Konsile. Shankar na Gorigi miludagi sintharagliba pirang singadubu nungshina taithok piringai mihat paranbir sangsilaktuna magi nupi ni pirao mahana Goribu leiraklabani hai Shankar na adubu aina nangi punsi dubu hana leiba tare Ranbir na kari nang kanano nakhoi na aigi ima bababu diamond kharagi damak hatok pikhibani Ranbir na adudi nang Shankar na hoi mane ai Shankar ne sahi kungi mamangdagi aina nakhoibu laman khumnabagi damak sem saraklabani Nakoina Debu Shikre Haiduna Kalamgani. Ranbir na Nokshinaraga, Shankar gi Makhori da Sablai. Shankar na Ranbir ki Kawi da Bazagadu da Kaushili. Aduga Ranbirbu, Shankar na Lokhada Thadagi Tauraga. Mangonda Koyla Inkiba Misek Adu Kanano Hangi. Ranbir na Razana ni Haidurai. Shankar na Ranbirbu, Lokhadu da Thadaki. Shankar na Gorida, Mahak Matau Karam na Lon Thoki Dabano. Amadi Mahak Hausik Matau Karam na Lon Thorlibano Haibagi Wari Pumba. Turen Mapala Mata Sitnana Lirame. Gorina Shankar da mitpham hongtani yenglaga Shankar gi wari du butarame Shankar na Gorida karigi adumaina dum yenglibano Gorina ngasidi ai nangna wangang bataduna leininge Shankar na aigi wari ta dum toroga leire nangna thengnaba nangi thodoki wari khara sudira o Gorina magi nungaitaba awaba khudimak Shankar ubadagi loina kaukre magi wari pumba loina kaukre Gorina Shankar da chalo salase aikoi ani gi anoba punsi ma semgalasi Shankar na Makoini hinglingai aina karamna nena taana hingani kanana makoibu hatpigani makoina ibu piklingai dagi lakna duna laklabani makoina gi nungsibasu lana lamjing bikhibani Gorina Shankarbu wakhan phathabiduna yamna nungshina konsinbi nakalamaromda Razana Manau Nupa Brizawabu Miya Mangda Hatok Lambagi Mai Hauduna Sauraga Ladingai Talak Aduda Ranbirgi Siba Hakchang Adabu Razagi Yumtaktagi Sankarna Thadarai Ranbirgi Thabakta Sankarna Audio Diksa Mahablak Lame Audio Dubu Narayana Tharubu Matamda Sankargi Konjena Brizawa Hatkiba Misak Adu Mahaknani Aduga Ranbirbu Hatpasum Hatnani Adubu Yamna Nungai Tribadi Razana Mihat Asigi Matangda Logi Oiba Wayel Amata Pauba Pangmangamdri Masigi Maramdi Chahi Kungi Mamangda Sikiba Mi Hatpagini Nang Masigi Konjela Sitabada Ngakpa Pauramgani Masigi Konjela Si Nangi Kuta Thawai Mangkraba Misak Amagi Konjelni Hauji Nang Konjela Sitabada Langtak Naramgani Nangi Miyoi Sing Matang Hatuna Laman Kumlakani Ranbirgi Thawai Mangkraba Matung Dilabarbu Muloshin Gani Mahak Loibaga DIG bu muk hatkani Madugi Matungda Raza Nangi Thawai muk laugani Masidagi Sotena Raza Saraga Dilabar de Kol Tawi Dilabar Ai Razani Nangi Punsi Haujik Kudong Tiningai Oire
Dilabarna Kudong Tiba, Kanana Kudong Tien Gadoribano, Sotena Raza Saraga, Koylana Nambu Koiti Tiribani. Dilabarna, Raza Sahib, Koyla Hariba Bukanano, Ay Bab Tabangamdre, Sotena Raza Saraga, Ranbir Aigi Mang the Siduna Taraga Lere. Dilabarna, Kanana Mabu Halibano, Sotena Raza Saraga, Koylana. Yamna Tuna Aigi Banglo the Lao, Bloody Full, Hairaga Kola to Tamki. Dilabarna Magi Yumdagi, Razagi Yum the Satnabagi Garito Duna Torpada. Gorina Magi get the gig up to the Sensilla. Mahakpo Mukta Kanbiu, Mahana Mabu, Hatkadori High. Dilabarna, Kananabu Hatkadoribano, Gorina, Koylanani, Mahana Nangi Marup Ranbibuso Hat Pikre, Chalo Turo. Dilabarna, Razagi Yum Labirum the Satnabagarima Mailetoi. Gorina, Nate, Oirum the Satlo. Dilabarna, Adubu Razas Haki Yumdi, Yet Lomdani. Gorina, Magasunda Lauribani. Oirum the Salo, Turo, Gorina Dilabarbu, Coal Mine of Pomoma the Bushilaga, Kamo High. Dilabarna, Mahakbukadai the Puribano, Masiti Coal Mine of Pomni. Gorina, Kanagumba Mananangbu, Personeno in Unaba Pami High. Dilabarna, Kananone, Aibu Naba Pamliba Misibo. Gorina Yamna Lina, Sankar. Dilabarna, Sankar Haibati Kanano. Gorina, Hariyagi Machanupani. Nakoina Miam the Haidok the Nabagidamak, Machinda Koila in Bikiba Mishakaduni. Sankar na may mangan kapsila Dilabar, gari tau dun siya na buhot Adubu gari dugi shodi, guri na paira galerami. Aduga guri na gari shodubu lang toki. Dilabar, matway hing na ba question siyali. Adubu mana siyelu ba may kay kudimak, Sankar lep dun lerami. Sankar na Dilabar bu, pasana lak na raga, koyla sumpamadu da hatole. Mastagi matangi numita, Dilabar gi si bakchang adubu, JCB ni yalaga singkalak tu na thadarai. Koyla sumpamadu da tabak shurum basin missing na. Dilabar gi si bakchang adubu yengi. Talak aduda mafam aduda, Razaga DIG ga sulak minay. Naray na sinmi marak aduda sangsilaga, asi baksang adubu yengba matamda, Dilabar oiduna lerame. DIG na pakat na, Dilabar ni hai. Talak aduda, Sankar na mic ta sumna lauturai. Mag Dilabar ni, Chahi kungi mamangda, Hariyabu hat kiba misak aduni. Aduga masigi DIG sina, Dilabar bu nungmay na kapto na hatlaga, Hariyagi kes adubu lushin kibani. Sinmi mayamadu, DIG romda yam nangak ni yeng narai. Razana gat sing aduda, wangang liba misek adubu kanano tido ohai. Sankar na sinmi sing aduda, Hariya amadi, Hariyagi nupi bu hat kiba, tawdok asigi main role di, Razana ni. Sinmi sing adu, Razada mun ni yeng narai. Razana, madu achumba nati, aran bani, mahang na hijin bani. Sankar na, Hariya degi diamond lahong na bagi damak, nang na makoy da yatang pido na mahak buhalan kibani. Nang na isam samzaba makoy nigi punsibo pikam nahan kibani. Razana sinmi sing da, mahang na hari basi oy da bada bang haktan. Sankar na, mahak ay ko'y miyoy bagi hingjabani. Mahak na tabak shuba sinmi kaya gi punsibo pikam nahan kre. Razana, nang kanano, karigi nasak utribano, mapanda thoro. Sankar thorai, aduga, ay nangi crime singi witness ni. Ay gi ima ipa, nangi yathang matung inna, nangi missing na hat kibani. Aduga ay na crime sige mayokta, wangalakani haiduna, ay bu koyla induna, wangang mga man kidabani. Matamaduda ay na, crime to bumiyoy sing adubu, masak taki. Adubu nangga DIG ga naman naraga, crime to bumakoy anibu, hat pasado na miyam da tazahan ki. Chahi kun, wangang mga mandana, mama mapalay tana, orphan oiduna, nangi minay oihenduna, nangi hui oiduna, nangi tongak po oiduna, nangbu ishora magum kalanduna tamlakibani. Adubu nga sidi, nangi aseng ba masak adubu ay na loy na kangle, nang ay giyek na ba dusman ni, ay tagi nati, miyam gi dusman ni, Razana, pazay, sinmi mayam, yengo, mahak aso ba kriminal laman ni, mahak na igi yung gitabag taw na balay raga, mahak na igi nupi bu huran to na pura gasiyan kibani, mahak na aran ba wari masagato na, masagi asoy ba maran ba kupsin na buhot na bani. Talak adu da gorina, magi makura mandom jabu putorok laga, Razana mayam mula na lamjing bani, ay mahaki nupi oy kide. Mahak na ingonda namthak taw duna ibu luhong kibani. Makura da aseng ba achumba wari to liu hai. Makura na hai rai. Aseng bani. Mahak na ikoy da Sankar gi photo ulaga gori bu luhong ba yahan kibani. Mahak na aiga mandom sa agada shana lupa lanthum mayam ama pisinduna luhong basibu yahan kibani. Gori na Razada masi chumi natraga lali haibadu hayo. Naray na pan chong turokduna. Mahak na karishwa hairoi. Ay hauzik mayam da loy na haige. Mahak na sumna tawriba thawong si gori da khakta natte. Kulasi da thokliba mihat mipun nupi angang izat khonggoi naba thawdoksing asi mahak mari loina leinei mahak na tawriba ngaktani ngasidi mahak ki aron ba khudimak mayam da loina phongdolage Razana he doctor haibaga chotena aigi baba nangi maikei da leitre mahak na nangbu hanadi hidaguli pizza birambani adubu hojikti mahak na nangbu koila oina pizza batare mi mayam aduna Raza hoigi maikei tamna apai ba pot na thome
DIG gi gat singna nomai kap thorokpada sinmi khara palame raja su sinmi singna thomlakpa pot sing aduna palame raja na gata gi nomai ma mullaga narayan da kapada narayan gi makhutta pale mathang amu kapna ba tawba matamda nomai du maru loikirami mastigi DIG na hand grenade sizinaduna bomb pokhai hanbadagi sinmi sing adu kai kai dunu senarami DIG na grenade ama langna ba tawringai Shankar na tap launa pharaga makut punsilaga masinda grenade adubu namsilaga mana sen thoroktuna DIG adubu grenade pokhai lami Shankar ga raja ga mayoknare Shankar na raja gi manakta sensilakpadagi raja mathwai hingnaba magi makhada chelakpa train gari amada chungthaduna mathwai hingnaba cheli Shankar na train gari dugi matungda yamna kanna tanaraktuna train gari duda kakhanaba honai adubu raja na Shankar kakhalaktanaba Shankar da khongpa na kausheli Shankar saina khangjilaga asengba tanja ma ngaiduna rajabu trail adudagi makhada singthaki rajabu Shankar na makhong mukhut penba makhai phasana phudatle raja na gayanti ma pairaga Shankar da thomna batawi Shankar na magi makhong maya da taramba yot masin tumba amabu khungalaga raja gi matungda leiba thau dharma mata langduna thau yuhali raja thau manam namlai magi makhongda thau sensilai Shankar na mai chakpa koila ma pairaga ngasi de nangi punsi koila marak asida loishinba tare raja na Shankar da adumna tawgano ai lale hai adubu Shankar da raja da mai chakpa koila ma langsili raja koila marak aduda thau mai chaktuna masa pumba mai na saktheklame raja na mai chakpagi maisa khangduna lawba khongbadubu Shankar na thamoi pen na yengi raja mai na tumna saktuna sikhre gori na Shankar gi manakta sangsilaktuna Shankar bu yamna chena konsili asumna movie asigi wari matang asida yamna nungai na loishinki mayam aigi ngasigi wari sibu kamdobibagi asoyaran pendaba yauragasu comment da haibiro aduga channel asibu mayamna nungsibiduna like subscribe share abadi comment soidana tawbiramo ngasigi di matang asida mayamdagi kaini yathangni jari makhatana nungsiba film kayagi wari puduna laksake film amadi movie karamba leibakna kamal oina sijinai haibadu screen da hapsaramge khangba singi di phare khangdaba singi damak ucharamge